Nyan sama lagée awak Palestina iteubiet i rumoh, ijak bak jalur Gaza, ijak preh Yahudi nyang teuh nyang neuk panco Islam. Nabi ka lheueh neupeugah, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin, wa iza mata mata syahida, wa iza ada ada bi ajran azima wala ghanimata." Siapa saja yang keluar daripada rumahnya untuk menuju tempat menuntut ilmu agama, wahai para pemuda dan pemudi, wahai siapa pun dirimu yang kamu keluar untuk mencari ilmu agama, maka ketahuilah, pahamilah, kana kal mujahidin. Teubiet gata dalam rumoh, reuncana jak beuet, nyan sama lagée teubiet ureuëng jak muprang bak geujak lawan kafé nyang teungoh dipanco agama Allah. Beudôh gata adoe bak uroe Sabtu, cok bajée pasoe langtah, cok breueh pasoe lampang, tacok silop tapakée bak gaki, tatijik peue nyang na mudah geujok lé ureuëng syik gata. Nyan sama lagée awak Palestina iteubiet i rumoh, ijak bak jalur Gaza, ijak preh Yahudi nyang teuh nyang neuk panco Islam. Kana kal mujahidin. Sama neupeugah Nabi, kalian itu adalah orang yang berperang. Artinya orang yang sedang berjuang menyelamatkan agama Allah. Kiban hi teuma meunyoe mujahidin nyan, wa iza mata mata syahida. Maté geutanyoe bak tajak muprang, syahid balasan Allah Taala. Hana maté bak tamuprang, tareumpok riwang u gampông lom. Wa iza ada ada bi ajran azima wal ghanimata. Kamu pulang daripada peperangan, hana ajal geutanyoe teungoh tamuprang. Teutapi tayoe bak prang tanyoe ureuëng meunang. Ék tapeutalo kafé, ék tapeutalo musoh, nyan tawoe bak prang geutanyoe na geujok lé Allah deungon ghanimah. Ureuëng muprang teungku na harta ghanimah. Ureuëng woe jak muprang beurangkaban hi prang. Dubna peujuangan peungorbanan geutanyoe bak tamuprang, nyan keuh dubnan jatah ghanimah nyang geutanyoe dapatkan setelah mendapatkan kemenangan. Nyan keuh jeuet beda. Lé ureuëng nyang geujak muprang ngon guda nyan jumba dua boh. Saboh hak droe geuh ureuëng muprang, saboh treuk hak guda. Igat nyan na guda geuh dua boh, geupakée keu droe geuh saboh, saboh treuk geujok keu gob. Nyan igat nyan meureumpok jatah ghanimah lhée boh tumbok, geukira lhée droe ureuëng, ata droe geuh sidroe, guda droe geuh saboh, mandum geubayeue lé Allah. I donya nyoe geubayeue, uroe kiamat juga geubayeue lé Allah. Dan ata guda geujok keu gob bak jak muprang juga geubalah lé Allah. Meunan cit lé geutanyoe bak tajak beuet, kareuna Nabi neupeugah sama lagée ureuëng muprang, tareumpok woe u gampông. Ka geupeuidin lé gurée tanyoe ka tawoe u gampông. Ka taseumeubeuet i gampông. Meunang geutanyoe. Peue meunang? Ék tapeutalo nafsu, iyue plueng bak dayah han taplueng. Ék tapeutalo Iblih, digoda geutanyoe di peuleumah donya, tapi han item galak teuh. Ada bi ajran azima wal ghanimata. Allah akan menuliskan kepadamu di saat kamu pulang dengan balasan rahmat nikmat Allah, yaitu pahala yang berlipat ganda, wal ghanimata. Trok u gampông, bék yö keudeuk, hana deuk. Neukheun lé gurée geutanyoe nyang karang kitab Jarumiyah. Tanyoe mandum na tabeuet. Ha, ci kalon bak manakib Syekh Al-Alim Al-Alamah nyang karang kitab Jarumiyah. Mandum tanyoe ureuëng pesantren na tabeuet kitab nyan. Bak manakib gobnyan di antara catatan naseuhat bak manakib gobnyan, watée geunaseuhat para murid-murid geuh. Nyoe lôn peugah bak droeneuh mak, lôn peugah bak droeneuh ayah dan abang-abang ulôn tuan mandum. Nyang na adoe droeneuh, nyang na aneuëk droeneuh lam dayah, bék neuragukan terhadap pergerakan awak nyoe bak masa depan. Dan gata nyang teungoh jak beuet, bék bangai hana meujan-jan. Pike beuseb, kalon beudeuh, peue teuma nyang ka lheueh geupeuleumah nyata lé Allah meulalui janji Rasulillah. Seuhingga bak watée jameun kon, ka na ureuëng peutanyong bak gurée-gurée bak watée nyan, "Boh ka Teungku, nyoe meunyoe tabeuet laju-laju, treb that taduek lam dayah, kiban cara tawoe u gampông, peue teuma tapeugét trok u gampông, umu tanyoe ka 30 watée tawoe, 35, Seudangkan geutanyoe hana tamita péng, hana tamita biaya. Pat tacok péng? Ék deuk teutrok gompok ataupun pakiban? Nyan ladôm ureuëng meunan geutanyoe. Lé ureuëng nyang ka meuhi treb-treb bacut geubeuet, nyang ka 10 thon, 11 thon, ataupun ka 9 thon usia ka meuhi lanjut, ka geujak seumiké gobnyan pat geucok jeulamé. Nyoe droe keu lheueh uroe raya nyoe hana kubalek ilée siat, keuneuk jak u blang, keuneuk pula padi ilée siat meusiat rot. Pakon? Hana kabalek aju dayah man klah kah atau tumbeuet. Tayue gantoe ilée siat, kujak u blang ilée siat, keupeue hai aneuk gob ka talakée tunangan ka taneuk mé meuh meusimayam tan, hai bangai, bék ngeut. Pakon ék ngeut ma biah? Ilong ureuëng inong ka kuah lakée ka teuntée panyang umu sinang. Teukeudi lheueh kajak u blang lheueh keumukoh. Kana meuh. Singoh beungoh ceumeulhö, uroe nyoe keumukoh singoh beungoh ceumeulhö. Gohlom trok padé u rumoh meuninggai peurumoh ngon soe ka meukawen ngon buah. Kon tameudoa maté aneuk gob, kadang maté keudéh. Pike ata hana-hana mantong bék pike ata hana. Tanyong lé bak ureuëng awai. Ha, nyan lé ureuëng nyang ka rayeuk-rayeuk. Lé ureuëng ka treb-treb bacut dayah ka gapike keu jeulamé, ka pulan, ka pulen, ka woe gampông nyang meukat ilée. Nyang meukat gob, nyang kaya, nyang meukat tanyoe, nyang kaya Cina. Hana gadôh-gadôh bangai nyan bék ngeut. Ngeut jeuet bék teungiek-ngiek. Ha, meunyoe ka brat that teungiek-ngiek, takot-takot teungak-ngak, nyan maté, maté bak dong gu. Maté deuk. Na teupuna. Nabi peugah, "Wal ghanimata," geubri ghanimah lé Allah. Dubna ghanimah geujok. Dubna na habéh harta tanyoe bak tapeugét peujuangan. Tapi beubeutôi, sehingga syekh nyang karang kitab Jurumiyah geukheun bak murid geuh nyan, "La li talibil ilmi maqutun." Jangan pernah kalian menyangka para penuntut ilmu yang setia dengan agama, kalau dia benar berjuang untuk menyelamatkan agama Allah dengan ilmu yang diberikan oleh Allah Taala kepadanya, dia itu akan hidup dengan kemiskinan dan penderitaan. Ketahuilah dan yakinilah, la maqkuta, tidak ada istilah para penuntut ilmu, kalau benar dia menuntut dan setelah dia tuntut akan memberikan pemahamannya itu kepada orang lain, dia berjuang menyelamatkan agama Allah, dia itu akan hidup dalam kemiskinan. Hana cerita. La li talibil ilmi maqkutun. Gohlom na dalam sejarah ureuëng jak beuet teungku maté deuk. Lôn ureuëng jak beuet mak. Dan ramé that gurée-gurée lôn inoe blang jroh nyoe lagée lôn peugah bunoe. Nyang jak beuet, nyang geudoktrin lôn bék woe-woe dayah. Beuet ju ilée. Teungoh lôn beuet ilôn jeuet keu aneuk yatim. He. Nyang ka jeuet lawét nyoe na lôn peugét peujuangan keu adék-adék lawét nyoe. Ubé-bé mampu lôn, lôn mohon doa bak ureuëng droen. Kon yatim mandum bak dayah lôn. Na yatim, na mutui, na fakir, na miskin. Nyang beutôi-beutôi memang hana soe tanggong jaweueb. He, nyang lôn niet phon keu aneuk yatim sidroe dua. He, kon mandum-mandum. Meunyoe teukeudi ka trok, kon lôn juga nyang bi raseuki keu jih, kon lôn nyang bi bu jih, nyang bi Allah Taala, teuma tinggai sajan lôn, meulôn pih ata geubri lé Allah. He, lôn cuba untuk pahami udeb aneuk yatim, karena awai lôn pahami udeb droe lôn jameun watée lôn dalam keuadaan yatim. إن الله وملائكته يصلون على